ሰላም ጤና ይስጥልን እንዴት ናችሁ? የአሬክስ መስፍን ቤተሰቦች እንግዲህ ዛሬ ደግሞ ከባለፈው ፓርት ላይ በቀጥለው ማለት ነው። ዛሬ ፓርት 5 ላይ ደርሰናል ማለት ነው። ስለዚህ ይህም እንግዲህ ከ1 እስከ 100 ያሉትን ጥያቄዎችን ለመዳሰስ እንገደዳለን ማለት ነው። ከዛ እያልን እንግዲህ ያሉትን ጥያቄዎች ኦቨርኦል እንግዲህ ከቨር ለማድረግ ያህል እንጥራለን ማለት ነው። እስከ መጨረሻው ድረስ እንግዲህ በአክብሮት እንድትከታተሉኝ ለማሳሰብ ወዳለው ይቆየን። እሺ ስለዚህ እንግዲህ ከመጀመሪያው ጥያቄ ላይ እንግዲህ እንደዚህ እንደምናየው የሚለው እንግዲህ 22ኛ ላይ ነው። ስለዚህ ከ1 እስከ 100 ካሉት ውስጥ 22ኛ ተራ ቁጥር ላይ ደርሰናል ማለት ነው። ስለዚህ 22ኛ ተራ ቁጥር እንግዲህ ምንድን የሚለው a pharmacy is working in sterile production unit of pharmaceutical industry. She planned to start the production activity of new batch of ibuprofen injection ይላል። What is the first thing she should do before starting any production? A. Transfer material in the component from warehouse to classified rooms. B. Cleaning and preparing container items introduced into the preparation. C. Weigh raw material in weighing area and transfer them to plastic bag. D. Sterilize the equipment in the compounding area ይለናል። እንግዲህ ስለዚህ እንግዲህ አሁን እሷ ታርጌት ያደረገችው እያለን ያለው የተናገረ ያለው አይቡፕሩፌን ኢንጀክሽንን ነው። እንግዲህ ስለዚህ ይሄንን ለማስራት ነው ታርጌት የተደረገው። ስለዚህ ይሄንን ለመስራት እንግዲህ ይሄ ኒው ባች ነው መጠቀም የፈለገችው ከዚህ በፊት የተሰራ እንዳለ ነው ማለት ነው የሚያሳየን። ስለዚህ ምን ማድረግ አለባት ነው። እናንተ አሴ ፋርማሲስት እንደመሆናችሁ መጠን ይሄንን ስቴጅ መጀመሪያ ማድረግ ያለባችሁ ምንድነው እሱ ነው የሚለው። ስለዚህ ፈርስት ስቴፕ ቢፎር ስታርቲንግ ፕሮዳክሽን ኦፍ አይቡፕሩፌን ኢንጀክሽን መደረግ ያለበት ይላል። The first step that pharmacists should take before starting any production activity in a sterile production unit of pharmaceutical industry is to ensure that ለምን ስቴራይል ሆነ ብላችሁ ካሰባችሁ ምክንያቱም ኢንጀክተብል ፕሮዳክቶች ሙሉ በሙሉ ፍሪ ፍሮም ኤኒ ማይክሮ ኦርጋኒዝም ይባላሉ። አንዳንድ ጊዜ እንግዲህ የኦፍታልሚክ ፕሪፓሬሽኖችም የዚህን አይነት ስቴጅ የመከተል አቅም አላቸው ማለት ነው። ስለዚህ ይሄ ትልቅ ጥንቃቄ የሚያስፈልግ ነገር ነው። እያወራን ያለነው ስለ ኢንጀክሽኖች ስለሆነ ስፔሻሊ ስለ ፓሬንተራል ፕሪፓሬሽኖች ነው እያወራን ያለነው። ስለዚህ ይህን ሁሉንም ከማድረጓ በፊት ቼክ ማድረግ ያለባት እንግዲህ ኢኩዊፕመንት እና ኢንቫይሮንመንታል ስራው ክሊን ኤንድ ስቴራላይዝድ መሆን አለበት ነው። ሶ this is crucial to prevent contamination of final product which could lead to serious health consequences of to the for patient። ስለዚህ ይሄ ኢንጀክሽኑን ከመስንትን ከማረጓ በፊት ፕሪፔር ከማረጓ በፊት ትልቅ ቦታ ትልቅ ቫልዩ መስጠት ያለባት ቅድሚያ መስጠት የሚኖርባት ከምንም በላይ ኢንቫይሮንመንታል እና ኢኩዊፕመንቱን ሙሉ በሙሉ ክሊን ማድረግ አለባት ማለት ነው። እንግዲህ ከጽዳት ጋር በተያያዘ ነው። ስፔሻሊ ኢንጀክተብል የሆኑ ፕሮዳክቶች ትልቅ ተጽዕኖ የሚያስፈልጋቸው ነው በዚህ ዙሪያ ማለት ነው። ሶ ዘ ኮሬክት አንሰር ኢስ ዲ ይለናል። ስለዚህ ዲ ምንድነው? እሱን ስተራላይዝ ኢኩዊፕመንት ኢን ኮምፓውንዲንግ ኤሪያ ነው። ዚስ ስቴፕ ሹድ ቢ ፐርፎርምድ ቢፎር ፕሮዳክሽን ፕሮሰስ ቢግን ቱ ኢንሹር ዛት ኦል ኢኩዊፕመንት ዩዝድ ኢን ማኑፋክቸሪንግ of ibuprofen injection so free from any microorganism and contaminations ማለት ነው መሆን ያለበት ነው እየተናገረ ያለው ማለት። ይሄን ስላችሁ ታዲያ የግድ ኢኩዊፕመንቶችና ኤንቫይሮንመንቶችን ብቻ አይደለም ክሊን ማድረግ ያለብን ያ የግድ መጀመሪያ መደረግ ያለበት ተብሎ ስለሚታሰብ ነው እንጂ ሌሎቹም አስፈላጊ ናቸው። so here are the reason why each other option not correct first step A ላይ ለምሳሌ transferring material in the compounding from warehouse to classified room ይላል። ይሄ እንግዲህ ክሊን ከተደረገ ኢምፖርታንት ስቴፕ ነው። ፕሮዳክሽን ፕሮሰስ ውስጥ ትልቅ ኢምፖርታንት ስቴፕ ነው፣ ግን but should not be first step አይደለም ነው። ግልጽ ነው። the pharmacy should ensure that equipment and environment are clean and sterilized before bringing any material ወይም ደግሞ any compounding used for the production of drugs ማለት ነው። ቢላይ ደግሞ cleaning and preparing container items ነው። ስለዚህ introduced in the preparation is an important step ነው። ስለዚህ ይሄ ምንም ኢምፖርታንት ስቴፕ ቢሆን ግን እንደሌሎቹ ክሊን መደረጉ መጀመሪያ ከኢኩዊፕመንት እና
ኢንቫይሮንመንታል እነዚህ ኢኩዊፕመንት ላይ ፎከስ ማድረግ አይጠበቅብንም ነበር ማለት ነው። ሲለ ያለው ደግሞ እንግዲህ ዌይንግ ሮ ማቴሪያል ነው። እነዚህም ወሳኝነት ያላቸው ናቸው። እነዚህ አራቱ በአንድ ፕሮዳክሽን ውስጥ ትልቅ ኮንትሪቢሽን ይጫወታሉ። ነገር ግን ጥያቄው ያለው ግን አይቡፕሮፌን ኢንጀክሽን ስለሆነ የመጀመሪያው ስቴፕ መሆን ያለበት የትኛው ነው ብሎ ስለጠየቀን ነው። በዛ አንግል እንድትረዱኝ ይፈልጋለሁ እንጂ ሌሎቹ መልስ ይሆናሉ አይሆኑም ማለት አይደለም። ነገር ግን ቤዝድ ኦን እንደንትኑ ነው። ለምሳሌ እኛ ምግብ ከመብላታችን በፊት ለምሳሌ ምግብ ተዘጋጅቶ ሁሉም ነገር ተዘጋጅቶ መጀመሪያ ማድረግ ያለብን ምንድን ነው በተብለን ብንጠየቅ መጀመሪያ እጃችንን መታጠብ ቢኖርብናል የሚለው ማለት ነው እንጂ ምግብ መብላቱ በጣም አስፈላጊ ነው። ውሃ መጠጣቱ በጣም አስፈላጊ ነው። እነዚህ በአንድ የሁማን ቢንግ ላይፍ ውስጥ የሚንቀሳቀሱ ናቸው። ጀስት እንደዚህ አይነት ነው ማለት ነው። ሶ ዌይንግ ሮ ማቴሪያል ዊዝ አን ኢንትራንድ ትራንስሚዘንት ፕላስቲክ ባግ ሹድ ኖት ፈርስት ስቴፕ አይደለም። ዚስ ስቴፕ ካን ኦንሊ ቢ ደን አፍተር ፋርማሲስ ቱ ኢንሹር ዘ ኢኩዊፕመንት ኤንድ ኢንቫይሮንመንት አር ክሊን ኤንድ ስቴራላይዝድ ከሆነ ኤኒ ኮንታሚናንት ፕሬዘንት ዱሪንግ ዘ ስቴፕ ኩድ ቢ ትራንስፈር ቱ ዘ ሮ ማቴሪያል and ultimately end up the final product እንግዲህ ጥሩ አይሆንም። ምክንያቱም መጨረሻ ላይ እነዚህን ካደረግን በኋላ ኳሊቲ ኮንትሮል ስለምንሰራ ማለት ነው። ራሱን የቻለ ዲፓርትመንቱ በራሱ መንገድ ቼክ የሚያደርግበት ስላለ እነዛ ሁሉ እንግዲህ ሰርተን መጨረሻ ላይ እንግዲህ ኢንቫይሮንመንቱን አካባቢውን ጽዱ ማናረግ ከሆነ ኢኩዊፕመንታችን ማናጽዳ ከሆነ የሚለውን ነው። ሶ a pharmaceutical analyst who is working at pharmaceutical factory quality control ልብ በሉ እንግዲህ ከዛ ቀጥሎ የሚመጣው quality control unit ነው። so request to test the quality of manufacture salmeterol ይላል and fluticasone እነዚህ combined የሆኑ ነው። salmeterol long acting beta agonist ሲሆን fluticasone ደግሞ steroids ድራግ ናቸው። ነገር ግን ሁለቱም ለአስማቲክ ፔሸንት ነው preferable ሊሆን የሚችሉት። for oral inhalation packed in metered dose inhaled before ሪሊስ ነው እንግዲህ ሜትር ዶዝ ሲል መጣ። አሁን ለምሳሌ ሜትር ዶዝ የሚባሉት ለምሳሌ ሰልቡታሞል እና ዲዮድራንት ብንወስድ ወይ ሽቶ ብንወስድ ምንድነው ልዩነታቸው? ሁለቱም በፍ ያረጋሉ ሲባል መድኃኒት ሲሆን አንድ ጊዜ በፍ የሚያረጋው የፈለግነውን ፕረስ ብናረግ ሜትር አንዴ በፍ የሚያረጋው የሚቀጥለውን በፍ የሚያረጋው ተመሳሳይ ነው። ዲዮድራንት ወይ ሽቶ ግን በጣም በፍ ስናረግ ያዝ ስናረጋው በጣም እንትን የማረጋ አቅም የመርዘም ብዙ የመሆን አቅም አለው እንጂ እኩል የሆነ ዲስትሪቢዩት የሆነ ነገር አያወጣም ማለት ነው። ለዛ ነው ሜትር ዶዝ የሚባለው። what are the most appropriate tests in pharmaceutical analysis should conduct ነው። viscosity test and friability test ይለናል። እያወራን ያለ ነው ስለ ኢንሃሌሽን ነው እንግዲህ ስለ ኢንሃሌሽን ፕሮዳክት ነው። ቢ ደግሞ ሃርድነስ ቴስት እና ኮምፓቲቢሊቲ ቴስት ይለናል። ሲ ደግሞ ዲሶሉሽን ቴስት እና ዲስኢንቴግሬሽን ቴስት ይለናል። ዲ ደግሞ ማይክሮቢያል ካውንት እና ኮንተንት ዩኒፎርሚቲ ብሎ አስቀምጧል። So, the most appropriate test in pharmaceutical analysis should conduct for testing quality of manufacture salmeterol fluticasone inhaled practice method dose inhaler before release are ምንድነው እሱ እያለን ያለ ነው ማለት ነው። ማይክሮቢያል ኮንተንት ዩኒፎርሚቲ ነው ማለት ማይክሮቢያል ካውንት ስንል ግን this test essential to ensure that product is free from any microorganism contamination የምትለውን ማወቅ አለብን። ምክንያቱም እነዚህ ደግሞ ማይክሮ ኦርጋኒዝም ካለ ሲሪየስ የሆነ በፔሸንቱ ላይ ምን ያመጣል ማለት ነው። የሆነ ኢንፌክሽን የሆነ ሃርድነስ የሆነ ሃይወል ነገር ሊያመጣበት ይችላል ማለት ነው። ከዛ አንፃር ነው so the pharmaceutical analyst should perform microbial count tests must be ነው ማለት ነው። so determine total viable aerobic microorganism count present in product ይሄ ማለት እንግዲህ ካውንት ሲል እንግዲህ ሬንጅ ያላቸው ለምሳሌ በእነዚህ ውስጥ አሁን ኢንጀክተብል ከሆነ ፍሪ ፍሮ ማይክሮ ኦርጋኒዝም መሆን አለበት። ሌሎቹ ግን ሙሉ በሙሉ አንድ መድኃኒት ፒውር ነው ማለት ምንችለው ሞሮ አብዛኛው ወደ ሲያደላ ነው ማለት ነው። ወደ ኢንጀክተብል እና ትንሽ ወደ ኦፍታልሚክ ፕሪፓሬሽን ሲሆን ሌሎቹ ግን ከማይክሮ ኦርጋኒዝም ንጹህ ናቸው ማለት አንችልም። ወይ እንደም ኢምፒዩሪቲ ፍሪ ፍሮም ኢምፒዩሪቲ ብለን ማለት ስለማንችል ማለት ነው። so content uniformity በርግጥ ወሳኝነት አለው ግን የፈርስት ስቴፕ ነው። content uniformity is crucial to ensure that each dose of the medication contain correct amount of active ingredient የሚለውን ቼክ ማድረጉ ወሳኝነት አለው። the pharmaceutical analyst should conduct content uniformity test to verify that drug content is consistent throughout the batch ውስጥ እንደገና ደግሞ ensuring to the patient ያለም ሜዲንግ እንትን ያለው ብለን ቀደም ሜተድ ዶዝ ብለን የጠራ ነው ላይ ማለት ነው። ቀጥሎ ደግሞ ያለው
A pharmaceutical company has been manufacturing adrenaline aerosol. Adrenaline aerosol. So the company has planned to relocate the packing and labeling room to reduce contamination happening during material flow. What is the most appropriate place for relocation for packing and labeling room ይለናል። ስለዚህ A near warehouse ይላል። B near preparation area ይለናል። C near quality control laboratory ይላል። D near finished product storage room አለ ማለት ነው። ስለዚህ factor to consider when relocating packaging and labeling ላይ ማድረግ ያለብን አንድ before determining the most appropriate place for relocating the packaging and labeling room, it is essential to consider various factors that can impact efficiency እና safety of manufacturing process. በማኑፋክቸሪንግ ፕሮሰስ እንግዲህ እያንዳንዱ መድኃኒት ኳሊቲው፣ ኤፊካሲው፣ ሴቪቲው ቼክ መደረግ አለበት። ይሄ ነው ትልቁን የኳሊቲ ዲፓርትመንት የሚጫወተው። ዚስ ፋክተር ኢንክሉድ ለምሳሌ አንደኛ ሚኒማይዚንግ ኮንታሚኔሽን ሪስክ ነው። ስለዚህ the primary goal for relocating the packaging and labeling room is to reduce contamination occurring during material flow ወሳኝነት አለ። therefore the new location should minimize risk of contamination ለመቀነስ ነው ዋናው አላማው ማለት ነው። efficient material flow የሚለው እንግዲህ the new location should facilitate smooth and efficient movement material between different stage of production ማለት ነው እንግዲህ እያለን ያለ ማለት ነው። ስለዚህ በሶስተኛ እንግዲህ ፕሮክሲሚቲ ቱ ኔሰሰሪ ሪሶርስ ነው። ይሄ ዋናው ፎከስ ማድረግ ያለብን ለምን መድኃኒቶችን ሪሎኬት እናደርጋለን ከሚል this new location should be close to resource such as raw material equipment and personal needed packaging and labeling operations ስለሚሆን compliance with regulatory requirement ነው። this እንግዲህ በብዛት GMP ብለን የምንጠራው good manufacturing practice ብለን የምንጠራው ነው። ይሄን ኮንትሮል የሚያደርግ the new location should meet all relevant regulation requirement related to pharmaceutical manufacturing including those related to cleanliness እንደገና ደግሞ ሴቪቲ አለ። ከዛ ኳሊቲ ኮንትሮል ላይ ትልቅ ኮንትሪቢዩሽን ይጫወታል። ሶ አናሊሲስ ኦፍ ኢች ኦፕሽንስ ላይ ስንመጣ a near warehouse relocating the packaging and labeling room near to warehouse may facilitate easy access to raw material but could also increase risk of contamination due to presence of various material and equipment warehouse. This option may not deal to minimize contamination in primary goal ላይ አይሰራልንም። ምክንያቱም አሪፍ ሆኖ እያለ ኒር ዌርሃውስ ነገር ግን በዛው መጠን ደግሞ የተለያዩ እንግዲህ እነዚህ ከኢኩዊፕመንቶች የተለያዩ ኢኩዊፕመንቶች ስለሚኖሩ እነዛ ላይ ደግሞ እንግዲህ የተለያዩ የኮንታሚኔሽን ሬትን የመጨመር አቅም ስላላቸው ማለት ነው። B ላይ ደግሞ near preparation area ነው። placing the packaging and labeling room near to preparation area can facilitate efficient material flow between two operation. However, this option may increase risk of contamination due to the presence of various material and equipment in preparation area. This may not be best choice. Minimize contamination is the primary concern ማለት ነው። በሶስተኛ near to quality laboratory control ነው። Relocating the packaging and labeling group near the quality control laboratory can facilitate easy to access to necessary resource and personal quality control checks. This option can also minimize the risk of contamination by keeping packaging na labeling of operations separate from other part of the manufacturing process. This option seems to be most suitable choice considering primary goal reducing contamination during material flow ማለት ነው። ዲ ላይ ደግሞ ያየነው እንግዲህ ኒር ፊኒሽድ ነው ፕሮዳክት ስቶሬጅ ነው። ሩም ፕሌሲንግ ፓኬጂንግ ሌብሊንግ ሩም ኒር ቱ ፊኒሽ ፕሮዳክት ስቶሬጅ ነው። ፋሲሊቴትስ efficient material flow between two corporations. However, this option may increase risk of contamination due to presence of finished product and could potentially contaminate during packaging and labeling. So let's see overall, based on the analysis of option, the most appropriate place for relocating the packaging and the labeling room should need to quality control or the C is option ማለት ነው። ሲ ብለን የምንጠራው የቱ ማለት ነው? ይሄኛው ኒር ቱ ኳሊቲ ላብራቶሪ ነው ተመራጭ የሚሆነው ማለት ነው። እሺ ወደ 25ኛ ስንመጣ እንግዲህ ተራ 25 ቁጥር ላይ የምንገኘው በጥያቄው መሰረት an inspection team from IFDAIL was visiting pharmacy retail outlets for
periodic and scheduled inspections. During this inspection, they need to know the storage condition of vaccine. They ask the pharmacist to show an evidence of controlling the storage condition as per the manufacturing recommendation. What would be the most appropriate evidence that pharmacist should provide? A. The functionality of the refrigerator ይላል. B. A humidity record of the refrigerator ይላል. C. A temperature record of the refrigerator ይላል. D. A calibration certificate of thermometer in the refrigerator ብሎ አስቀምጦልናል። ስለዚህ the most appropriate evidence the pharmacist should provide demonstrate control of storage condition of vaccine as per the manufacturing recommended is C ይላል። ስለዚህ a temperature record to refrigerator ማለት ነው። Maintaining proper temperature is a critical for storing vaccine effectively. Vaccine are sensitive biological product ነው that lose their potency. አንድ ጊዜ ቫክሲኖች ለየት የሚያደርጋቸው their potencyያቸው lose ካደረጉ መመለስ አንችልም። ስለዚህ therefore monitoring and recording the temperature of the refrigerator where vaccine are stored essential to their efficacy and safety ነው። By providing temperature record of the refrigerator, the pharmacist can demonstrate that vaccine have been stored within a required temperature range specified by the manufacturer. This record serves concrete evidence that proper storage conditions have been maintained ስለመሆኑ ይረዳል። ይሄ ደግሞ ትልቅ ለመድኃኒቱ እና ለቫክሲኑ ኤፌክቲቭነሱና ኳሊቲውን ኢንሹር እንድናደርግ ያደርገናል። Monitoring and documentation temperature ነው። ስለዚህ record record also help in identify any deviation from record storage and condition problem. This proactive approach ነው allow for timely corrective action to be taken to prevent any compromise vaccine quality due to improper storage ማለት ነው። In conclusion, while factor like functionality of refrigerator, humidity level, calibration of thermometer are important for maintaining vaccine storage condition ላይ ትልቅ ኮንትሪቢዩሽን የሚጫወት ነው። እዚህ እንግዲህ በጣም ትልቁን ነገር አዲር ማድረጉ ማለት ማኑፋክቸር ያደረገው ካምፓኒው እዛ ላይ ጽፎ ባስቀመጠው ሬንጅ ውስጥ ተቀምጧል አልተቀመጠም የሚለውን ኮንፊርም ለማድረግ ይረዳናል። 26ኛ A medicine retail outlet establishment was inspected for fulfillment of criteria. This inspection team identifies the medicine retail outlet. Establishment was wood reinforced wood wall painted with waterproof paint, roof allowing direct sunlight into the interior and a well cleaned soil floor which building feature in the establishment is the most acceptable and suitable in this case scenario. A. Roof allowing direct sunlight into the interior. B. Wall painted with a waterproof paint. C. Wood reinforced wood wall. D. Well cleaned soil floor. Roof allowing direct sunlight into the interior ለሚለው this feature of medicine retail outlet establishment this is most acceptable and suitable ነው. In the case scenario is roof allowing direct sunlight into the interior option A. This because natural light from the sun has several benefits for building including improved visual comfort እንዲኖር ያደርጋል. Direct sunlight can provide sufficient light for the interior of the building reducing the need of artificial lighting during the daylight. This can help to create a more comfortable environment for both customers and employment ይፈጥራል ማለት ነው። Energy saving by using natural light, the establishment can reduce energy consumption and lower its operating costs. This can be particularly beneficial for retail outlets that operate during daytime hours ማለት ነው። High health benefit ላይ ስንመጣ ደግሞ exposure to natural light is important for maintaining healthy circadian rhythm and overall well-being. Direct sunlight can also help to kill bacterial and viruses which can improve indoor air quality ማለት ነው። Well painted with waterproof ላይ ስንመጣ option B is well painted with waterproof paint is also acceptable feature of medicine retail outlet establishment. A waterproof paint can help to protect walls from moisture damage now, which is important for maintaining the structure integrity of building. It can also help to prevent
growth of mold and mild ብለን የምንጠራቸው እነዛ risk of ለሄልዝ ፕሮብለም የሚሆኑትን ምን ያደርግልናል ይቀንስልናል ነው። water reinforced mood wall ነው። option C is wood reinforced and what mood traditional building material that has been used for shelter in many parts of the world. Mood wall are durable and have good thermal mass, which means they can help to regulate indoor temperature and reduce energy consumption. However, walls are susceptible to moisture damage, so it is important to use appropriate reinforcement materials such as wood or bamboo to help protect against this. Well clean soil floor ላይ ደግሞ it is option this well clean soil floor is not acceptable feature of medicine retail outlet establishment. Soil floor are not suitable for area where hygiene is concerned as they are difficult to clean and disinfect. They can also harbor pests, allergens which can pose health risk to customers and employees. In addition, soil floor may not be compliant with local building code and ሬጉሌሽን ብሎ አስቀምጦልናል ማለት ነው። እንግዲህ እነዚህ ሁሉንም ያሉትን ነው እንግዲህ በደንብ አድርጎ እየተነተነ የነበር ማለት ነው። ስለዚህ እነዚህ ሁሉ እንግዲህ የሚያሳየው እንግዲህ ሜዲሲን ሪቴል አውትሌት ኤስታብሊሽመንት ወይ ኢንስፔክተር ፎር ፉልፊልመንት ክራይቴሪያ ነው። The inspection team identified medicine retail outlet establishment has wood reinforced mood wall painted with waterproof paint, roof allowing direct sunlight into interior and a well-cleaned soil floor. Which building feature in the establishment is the most acceptable and suitable in case scenario ነው የሚለው እንግዲህ አብዛኛው እንግዲህ ካሉት ሪላቲቭሊ በጣም አሪፍ ተብሎ የሚታሰቡት እንግዲህ እነዚህ ናቸው። በተለይ ለማይክሮ ኦርጋኒዝም ኪል የማድረግ አቅም ስላላችሁ ማለት ነው። እንግዲህ እስካሁን ድረስ እንግዲህ ስለተከታተላችሁኝ አመሰግናለሁ። ጥያቄ ካላችሁ ሐሳብ ካላችሁ በኮሜንት ከማስቀመጫ ላይ ማስቀመጥ ትችላላችሁ። እንግዲህ በተቻለ መጠን ጥያቄዎቹን ሞዲፋይ ያደረኩ እንግዲህ እስከነ ኤክስፕላኔሽናቸውን መፈለግ እንድማረጉ እዚህ ላይ ስቴት ማድረግም ጊዜ ስለሚፈጅ ነው። ከዛ አንፃር ነው እንግዲህ ይሄንን ይመስላል። እንግዲህ የዛሬ ቆይታችን አዲስ ከሆናችሁ ሰብስክራይብ ነባር ከነበራችሁ ደግሞ ላይክ ያደረጋችሁ ሌሎች ልጆችም ጋር እንዲደርስ ማድረግ ትችላላችሁ። እስካሁን ድረስ ስለተከታተላችሁኝ አመሰግናለሁ። ይቆየን። ቻው